Kesk-Eesti maamees, tutvustab end ekskavaatori kabiinis istuv punase habemega sõdur. Ta juurib porise tee kõrvalt mättast kännu üles nagu hambaarst ja silub kopaga pinnase tasaseks. Mees on õppinud teedeehitust. Samas tõstab keegi teine tüvesid treilerile ja maha. On näha, et meestele meeldib. Masinad on osaliselt uhi uued, aga isegi vanadena nende ostmiseks tsiviilelus jõudu poleks. No põhiline ikkagi on tõkestamine, ehk siis erinevate miiniväljade rajamine, välikindlustamised, erinevate kaitsepositsioonide rajamine ja lisaks kogu brigaadi siis tagalatoetuselementide liikumise tagamine, mis tähendab siis erinevate vastase poolt rajatud miiniväljadest läbipääsude tegemine, teede parandamist, erinevad IED intsidendid, nendele reageerimine kiiresti selleks, et liikumist kogu siis brigaadi üksustele tegelikult kogu vastutusalal tagada. Pioneeri pataljon on siilil. Ekskavaatori sõdurite ülesandeks on takistada seal, kust pole tarvis läbi pääseda ja ehitada seal, kus vastane on lõhkunud. Kindlasti me lähtsime sellest, et oleks ajateened olemas, et oleks mehanismijuhid olemas, parameedikud, pioneeriluure sukeldujad, ehk siis erialaliselt oli väga tähtis see, et meil oleks erialad kõik, mida me õpetanud oleme, oleks kaetud. Rühma autojuhte ootab kannatlikult nirisevas vihmas Browningu järjekorras. 50 kaliibrina Ameerika brits on pirtsakas nagu hobu. Ei saa aru, miks sohvrit teda tülitavad. See Duffy juht ütleb, et ajateenistuses tale kuulipildujat ei õpetatud. Ta lisab, et ei räägi ka kuigivõrd hästi eesti keelt. Siis istub niiskele pinnasele, vinnastab kaks korda nagu instruktor käsib ja vajutab. Brits ei tõrgu ja põrutab mehel eesti keele lahti. Oled sa enne Browningut lasknud? Ei proovinud. See oli esimene kord. No ja kuidas on? Vau, nagu adrenaliin täis. Väga hea masin. Missugune töö sulle rohkem meeldis? Kas autojuhi laohoidja või Browningu operaatori oma? Browningu praegu vist. See on kõva masin. Hea lasta.